Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Semoga kalian sehat selalu. Pagi ini saya akan koneksi sebuah MCFA dari Huseki. Di sini ada Huseki 10 zone. MCFA air alarm kontrol panel ada 10 zone. Ini zone 1, zone 2, zone 3, zone 4 ini sampai zone 10. Merek dari Huseki. Nanti kita belajar sama-sama, belajar bareng. Ini kita buka. Ini Husekinya, dalamnya seperti ini. Ini ada 10 zone. Ini nanti yang di bawah ini untuk zone. Kemudian yang bawah ini zone juga, zone 1 sampai 5. Dan ini zone 1 sampai 5, anggaplah di sini zone 1 sampai 5 dan 6, 7, 8, 9, 10. Saya pasang terlebih dulu untuk MCFA-nya di dinding. Nah, ini untuk koneksi MCFA-nya sudah selesai. Dan sebelum saya jelaskan untuk MCFA-nya, ini saya jelaskan sedikit untuk koneksi di MDF. Nah, di sini ada 3 krustin, 1, 2, 3. Ini untuk lantai 1, ini untuk lantai 2, ini untuk lantai 3. Dan kemudian di sini ada kabel yang di atas ini ada 4 atau 2 zone. Zone 1, zone 2 untuk lantai 1, zone 1, zone 2 untuk lantai 2, zone 1, zone 2 untuk lantai 3. Dan di sini outputnya ditarik ke MCFA. Nah, kemudian yang di sini ini adalah push bottom 1, 2. Ini push bottom
di sini push button untuk lantai 1, 2, 3, dan kemudian ini untuk bel dan lampu. Ini untuk bel dan lampu. Bel dan lampu untuk lantai 1, di sini untuk lantai 2, ini untuk lantai 3, dan di sini untuk bel sama lampu saya jumper, saya jadiin satu di MDF. Untuk push buttonnya ini saya tarik sendiri-sendiri ke MCF-nya. Nah, di sini perlu saya jelaskan sedikit. Di sini adalah zone. Di sini ada 1 sampai 5. Zone 1, 2, 3, 4, 5. Dan di sini juga tersedia 1, 2, 3, 4, 5. Jadi semua ada 10 zone. Tapi berhubung di sini cuma memakai instalasi 6 zone, jadi ada spare. Nah, spare 1 ini untuk zone 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, dan yang di sini 1, 2, 3 ini untuk push button. Oke, sekarang kita tes untuk push buttonnya. Marker kan disedot. Terus kalian iki kono nek ning sebulan sing. Ini untuk reset. Dibelah berarti. Kita silent. Kita silent. Ini untuk silent. Ini untuk reset. Oke, sudah berfungsi untuk push buttonnya. Oke, semoga video kali ini bermanfaat. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.